Cześć! Dzisiaj powiem o kosztach, z jakimi musicie się liczyć przy podróży do Portugalii, a dokładniej o kosztach, jakie my ponieśliśmy w trakcie podróży do Portugalii. Zapraszam! Najpierw jeszcze pokażę, jak wyglądała nasza podróż do Portugalii i w Portugalii. Przylecieliśmy z Berlina do lotniska w Lizbonie. Tam wypożyczyliśmy bardzo blisko lotniska samochód i podróżowaliśmy z Lizbony do Fatimy. Po drodze oczywiście jakieś tam punkty. Nie jechaliśmy już całkiem na północ, wróciliśmy, pojechaliśmy na południe, na wybrzeże, a następnie wróciliśmy z powrotem do Lizbony i w Lizbonie byliśmy już do końca. No to przechodzimy do tych kosztów. Najważniejsze loty. My lecieliśmy liniami lotniczymi Lufthansa i zapłaciliśmy za bilety dla 2 osób w obie strony 574 euro. Ja sobie to wszystko zestawiłam tak tabelarycznie w Excelu, dlatego będę tutaj sobie zerkać. Kolejny koszt to noclegi. Może powiem o każdym noclegu tak bardzo krótko i powiem jaka cena i jak oceniam ten nocleg. Aha, i jeszcze powiem może, że nam zależało, żeby te noclegi były takie fajne, wakacyjne, żebyśmy się czuli tam po prostu przyjemnie w tych miejscach. Niekoniecznie one może były z najniższej półki. Dało się znaleźć coś taniej i jeszcze na koniec powiem taki tip ode mnie, co polecam, jeśli chodzi o Lizbonę. Czyli podsumowując, stawialiśmy bardziej na komfort niż na cenę, jeśli chodzi o noclegi. I przystanek numer 1, Lizbona. Byliśmy sobie tutaj na nogach z lotniska. Pierwszy nocleg to takie apartamenty. Fajny styl. Widać, że wszystko jest takie jeszcze stare, bo śmierdzi taką stęchlizną jakby. Ale nie wiem, podoba mi się to trochę tak jak w muzeum zapach. Ale nowocześnie jest. 54 euro od osoby i daje 5 z minusem za wilgoć. Nasz drugi hotel, Fatima. W bardzo przystępnej cenie. 100 ileś euro za 2 nocy, 2 osoby. Przy ulicy, ale pan mówił, że można parkować tutaj. No niestety, tutaj wystawię 2, ale z takim mocnym plusem. Za wilgoć i nieszczelne okno w łazience. Ogólne takie poczucie chłodu, wilgoci, nie wiem, niecałe 30 euro za osobę za noc. Aha, i oprócz pokoju i holu, wszystko w bardzo starym stylu. Drewniany domek na farmie. Ten domek dostaliśmy z polecenia i rezerwowaliśmy na Airbnb. W łazience ślimaki wychodziły z prysznica, z syfonu. Było bardzo czysto, pachniało nawet chlorem jak przyszliśmy, ale wiadomo, no nie było idealnie sterylnie, no sama natura. Moja ocena to 5 minus, cena 42 euro, myślę, że to nie jest źle. Szczególnie, że jeszcze do góry też były piętra, pomieściłoby się jeszcze więcej osób. Dodatkowo właściciel był przemiły, ze wszystkim szedł na rękę, pokazywał co, gdzie zaparkować, gdzie można jechać. Dzisiaj śpimy w takim pięknym Nature Guest House. Były kluczyki, po prostu mogliśmy odebrać kod i wejść sobie samemu. Ze śniadaniem oczywiście. A tutaj nocleg w uroczym Lagusz z basenem, ze śniadaniem. No a cena 31 euro za osobę. Pustka. Daję tu najlepszą ocenę też za lokalizację. Nasz dzisiejszy hotel. Tak wygląda łazieneczka. Bardzo czysto, schludnie. Tak wygląda pokoik. Wszystko bardzo w porządku. Daję tutaj 5, bo jakoś nie przewyższył moich oczekiwań, ale wszystko było jak najbardziej top. Miał fantastyczne oceny, ale kosztowało 50 euro od osoby. A dzisiaj śpimy na takiej uroczej wiosce. Patrzcie, w takim domku. W środku jest też ładnie wyposażone, tak wszystko nowocześnie. Taras. Łazienka też w pięknym stylu. Czyściuteńko. Super. Nocleg w tym domku kosztował 40 euro od osoby, w tym było śniadanie pod drzwi. Moja ocena to 5. Nasze 3 ostatnie noclegi w Lizbonie także spędziliśmy w tym samym hotelu, w tych pokojach obok lotniska i za osobę wynosiło wtedy 45 euro, bo mieliśmy już wtedy pokój z łazienką, która była na korytarzu, ale była tylko naszą łazienką.
No to kolejny z większych kosztów to oczywiście jedzenie, a konkretnie obiady, bo śniadania mieliśmy zazwyczaj w cenie noclegów, tam gdzie było to możliwe oczywiście, no bo wiadomo, na farmie nie było takiej opcji. Jeśli chodzi o obiady, już na początku dowiedzieliśmy się, na własnej skórze przekonaliśmy się, że w Portugalii istnieje coś takiego jak siesta i w porze obiadowej, powiedzmy sobie szczerze, wszystko jest pozamykane, albo bardzo dużo. Na przykład w Fatimie myślę, że to było około 95% knajpek, restauracji. Także pierwszy nasz obiad już musieliśmy zjeść w McDonaldzie. Zdecydowaliśmy się na tego McDonalda, bo nie potrafiliśmy po trasie znaleźć, bo jechaliśmy wtedy do Fatimy, znaleźć czegoś czynnego. A restauracje są niestety czasem do 17, 18, 19 zamknięte, więc trzeba gdzieś to mieć z tyłu głowy, trzeba sobie tak odpowiednio ten dzień zaplanować. Oni zazwyczaj chyba, wydaje mi się, że jedzą wieczorami, ale no od razu pierwszego dnia dowiedzieliśmy się, jak to tam wygląda wszystko. I taki obiad w McDonaldzie, spory powiedzmy, wyszedł nas 15,20 € za 2 osoby. Takie rzeczy. Ośmiorniczka, a to dorsz. Najdroższy obiad w trakcie całej wycieczki 77 € w Fatimie. Kolejny obiad w Fatimie. Kotleciki z dorsza. Przyszedł starter. Te przystawki są tutaj dość drogie. Chlebuś 3,50 €. Te rybki chyba 6 €. Tak jak mówiłam w jednym z odcinków z Portugalii, przystawki w cenach często jak normalne dania przynoszone są zaraz na początku, bez naszej zgody. Jest ich zawsze masa i z nich możemy po prostu rezygnować, jeżeli nie chcemy. Cines na obiad, o kolację zrobiliśmy sobie grilla i koszt zakupów na grilla to 44 € w Intermarché. W odcinku o Cines pokazywałam, co jeszcze ciekawego można było kupić w Intermarché. Nie mam niestety żadnego nagrania z obiadu kolacji w Faro. Byliśmy w L'Osterii, zapłaciliśmy tam 38 €. Było przepysznie, naprawdę polecam. Jesteśmy w cukierni właśnie. O 20 jest zamykana, jeszcze pani nam szybko sprzedała coś. Taka sztuka ciasta. I tutaj też jakieś takie ciasto, nie wiem, bez sztućców. 3 € z hakiem. No jeszcze kadr z cukierni w Fatimie. My przenosimy się już do Lizbony. Jest moje danie, zamówiłam morszczuka z warzywami. I tak jest to tutaj, proszę bardzo, pięknie podane. Porcje są bardzo duże, widziałam. Jak to się konkretnie wymawia, ale po polsku czytając bolacha. Takie ciastko. Prawdopodobnie to jest przekładane jakimś kremem takim maślankowym z dodatkiem kawy. A to jest Prohibido Caramelo, czyli taki też mus czekoladowy, coś tam. No zobaczymy. Z karmelem. Za 2 dania obiadowe i 2 desery 44,80 w Lizbonie. Wierzę wam, że to jest jako przystawka, ale to właśnie zamówiłam. Pokazałam zdjęcie po prostu. Koszt takiego obiadu w tej restauracji Ribadoro dla 2 osób z napojami, tak jak zawsze, to 46 €. Jest tu ogromny wybór owoców morza i możemy sobie podglądnąć, jak na przykład homary pływają sobie tutaj w 2 akwariach bezpośrednio na sali. Najpopularniejszy deser w Portugalii, pastel de nata, to można kupić naprawdę wszędzie, dostaje się to też często na śniadaniach. Można to tak określić, że jest to taka muffinka z ciasta francuskiego w środku z budyniem. Krem z fasoli, krewetki w curry, ryż, nie wiem, chyba do tych krewetek i sałatka z ośmiorniczek, ryba dorada, której nie widać nawet.
kolejną grupą kosztów jest transport. W naszym przypadku było to wynajęcie samochodu, czyli opłaty związane z wynajęciem. Zaraz powiem jakie. Trzeba było ten samochód, wiadomo, zatankować. Kolejnym kosztem, jeśli chodzi o tą grupę transport, to była komunikacja miejska w Lizbonie, bo tam poruszaliśmy się już komunikacją. Już oddaliśmy samochód i jeździliśmy sobie po mieście komunikacją właśnie, bo jest to, jeśli chodzi o Lizbonę, super rozwiązanie. I dodatkowo jeszcze używaliśmy też Ubera w Lizbonie. I taki koszt samochodu, zanotowałam sobie tutaj, że jest to rezerwacja, wynajem z ubezpieczeniem i ten chip na autostradę, który pokazywałam w innych filmach, to był koszt 132,83 €. Tam była jeszcze dość spora kaucja. Ja nie wiem, czy da się to obejść. Być może są jakieś wypożyczalnie bez tej kaucji, ale no, nam się akurat nie udało innej znaleźć. Z tej wypożyczalni byliśmy bardzo zadowoleni. Wszystko poszło w porządku. Co prawda samochód, który sobie wybrałam, no dostaliśmy inny, ale on był porównywalny. Tam było zresztą napisane, że może się tak zdarzyć, że dostaniemy nie konkretnie ten model, ale podobny. Jeśli chodzi o tankowanie, to mamy tutaj koszt za całą podróż, a jeździliśmy dość sporo, 130,28 €. Bilety na komunikację miejską, tutaj zanotowałam, że to był koszt 7 € za osobę dziennie, czyli wyszło nam 28 €. Oraz Uber, nie pamiętam już ile kursów tym Uberem mieliśmy, 14 €. To, co chciałam właśnie jeszcze powiedzieć o Lizbonie. W Lizbonie opłaca się bardziej mieszkać, wynajmować hotel, pokój w centrum, niż blisko lotniska, ponieważ transport, nawet w godzinach takich nocnych, gdzie czasem są loty, czy wczesnoporannych, transport Uberem jest bardzo korzystny, także nie musimy liczyć tutaj na komunikację miejską, kupowanie biletów, przesiadki, no bo różnie to bywa, czasem są to takie dość długie trasy. Uber tutaj sprawdza się naprawdę super, my o tym nie wiedzieliśmy. Ja zarezerwowałam pokoje blisko lotniska, żeby po prostu można było sobie swobodnie pójść na nogach na lot. No i okazało się, że być może nie był to trafiony pomysł, ale noclegi były same w sobie ok. Kolejna i przedostatnia już kategoria kosztów to atrakcje. Wbrew pozorom myśmy nie mieli tutaj jakoś dużo takich płatnych atrakcji. Była to na przykład jaskinia, ta Gruta z Damoeda, blisko Fatimy. I tutaj koszt biletów to było 18 € za 2 osoby. I rejs w Albuferze 81,61 €. To było rezerwowane przez Get Your Guide. Jaskinia, wydaje mi się, że tam na miejscu chyba kupiliśmy, albo nie, też chyba przez internet, tak, faktycznie też przez internet. I poza tym, jeszcze byliśmy w jednym muzeum, tym muzeum desek surfingowych, ale to tam bilet, z tego co pamiętam, chyba 3 € był za osobę. Ostatnia kategoria wydatków, jeśli chodzi o podróż do Portugalii, to zakupy różnego rodzaju. Tutaj nie chciałabym już wchodzić w jakieś szczegóły, ja te wszystkie paragony mam, zbierałam to, bo musiałam sobie właśnie wypisać, jak to wyszło później, jeśli chodzi o całościową kwotę, całościowy koszt, ale nie będę tutaj w szczegółach wchodzić. Te ceny są bardzo podobne do naszych cen, jeśli chodzi o sklepy takie spożywcze, a dodatkowo jeśli chodzi o Fatimę na przykład, to tutaj suweniry wyniosły nas 46 €. Jeśli chodzi o jaskinię Gruta z Damoeda, to tam zapłaciliśmy 14,70 €, ale tam już też sobie powoli jakieś różańce, coś tego typu mogliśmy kupić. Tam też był bardzo duży wybór. I tak jak mówię, w sklepach spożywczych robiliśmy też zakupy właśnie na tego grilla, którego robiliśmy tam na farmie. No to zawsze tam gdzieś w granicach 17-20 € opłaciliśmy. Także to są już wszystkie koszta. Czyli tak jak mówiłam, starałam się wszystkie te paragony zbierać, wszystko sobie tutaj wynotować i zliczyć to. I
wyszło nam za całą tą wycieczkę, która trwała tak naprawdę, no myśmy przyjechali 1 maja w godzinach wieczornych, czyli już nie liczę tego 1 maja. I 10 wylatywaliśmy i z tego co mi się wydaje, to u nas byliśmy tutaj na lotnisku 11 maja. Czyli powiedzmy no za 9-10 dni zapłaciliśmy 2180 euro 29 centów, co na polskie złote przeliczając to jest 9244 zł 43 grosze. To nie jest mało, ale co mogę powiedzieć, Portugalia jest tego warta. Jeszcze raz tam na pewno wrócimy. Wielu rzeczy też jeszcze nie widzieliśmy. Nie byliśmy też w Porto, nie byliśmy właśnie w tej północnej części Portugalii. Są to na pewno bardzo ciekawe miejsca. No i do Lizbony na pewno wrócimy. To jest tak cudowne miasto, tak wspaniała stolica. Myślę, że jeżeli chodzi o Lizbonę, to można zawsze trafić jakąś taką w miarę przyzwoitą pogodę. Także to już tyle i to już tak naprawdę ostatni odcinek, jeśli chodzi o Portugalię. Takie podsumowanie. Widzimy się w następnych filmach. Cześć!